ойдағыдай болмады. Тез екі гол жіберіп алды. Одан кейін жиналып бір гол салып еді. Тағы үште бір қылды олар. Екінші таймда сол бар күшімізді салып қолдан келгенін бәрін жасадық. Қиын болды теңестіруге. Қазір өте қиын кез. Осы қиын кезде жанкүйерлеріме алғыс айтамыз. Осыны қиын кезде келіп қолдау көрсетіп жатқанына мың алғыс. Сынақ шығар, сәл шыдау керек, бәрі жақсы болады деген, алда жақсы болады деген ойдамын бұйырса.